Mo, mo, ka. Uti ka, una mila. This is way to Gotangkot village. That's our village name, and now we are going to our village. Zia lam khu Thazawng. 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 Thayawng em, Thazawng. Sidi Khoibu, Khoibu. Khoibu khoigi yum. Khoibi khoigi yum. Milawa khun. Chi tang khu. Lep leng keu khu ti dan a ta chu dan chu le hen um le. Ei hei. Ei khoigi driver te ya ba te ko. Manam di ai. Tang hi lep leng keu khu. Za, za, za. Lampi le, zia lampi le, a nuai lo lo a. Black top. Khu tung di ta. Gala, gala. Zia lam. Nal ne maw. Koi, koi, koi. Very far. That is our kho. That is our kho. That one. Yes, that is your kho. Only your kho. Nobody kho. That one. Put in. A chung a hampa green um haw khu maw forest chu. Full of green. Chunglam gai chu lo fa. Ei khoi ki khun ki lampi na se. Khang bra, na khoi. Mayam khang bi yo. Khang han zeri. And these are the paddy field. This one is too bad. Nang nei te leu mo ko. This is our bamboo. Our bamboo. Our bamboo shoot. Bamboo shoot nai poi. Bamboo tree. We're almost at home. We're almost home, I mean. Bamboo plant. On our way to home. And this is our gate. The golden gate. And we have players over there, and this is my grandpa. Dam ma pu. Oh, no. Nice, nice. Numei te le beng ma. We have one day sport, I mean one day tournament at our village today. So I'm gonna watch afterwards. Pa neu kha tawl tha ta a. Min lun leng hu la. Pakhat te maw. Tang nuam te tawh, aerobic te tawh. Kha et thei ta. And we are almost home. Zia hi Mualkhawmte gari ahi. Thianhoi gari. Pial ka sak leh. Ei puai maw. This is driver papa gum dan dan hi. And this is our home. Home sweet home. Home, wonderful home. Wonderful. Wow, kan thleng tawh e. Ui, ha kan ar hai hi. Lungsiat um nau e, neu cha kha kha kha. Ui, a kil thei nau e, nu khoi kum ka kipuak di te chu. Oi, mi le gen se se do. Oho! This is the youngest, our little bro, neu pen pen pa kha. Lim wala pi ka te. Oho. Boipu le la tho dan e. Dau ya ei. Ui, Jiju spider hi leng thei ven ti. Ei he. Koi lim vak lang ka. Nang a damlo le sa le du pon a ka ti a. An le la mi ko di ko mong mong lo. Ha nek ta. Ka nungak tangval teu ball beng te an neu hi. Ale, a nei gen hi. Phone tan. Mi. Bang khat ta. Zanga hi ni. That's my dad. Daddy, little sis, me and mommy. Sleeping ugly. Sleeping ugly. Singkal tawak no. Sleeping ugly. A thau vak ti bang yau hau, thau a, thau a. Kithau hau. And this is my mom taking exercise. Chara ko la pi kichop heng anau. 30. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tu hi ka zawngnu in thingphung a tan lai tak ahi. He lei that ve. Zia le zawngnu khat thingbâk sum ahi. A nuai hi bâl ka tu hi kha. A ha dep talua, a vak tan thak hi. U, na le, lam kua ha zuk e. Lam kua chu zu hoi tho khu la. Khai ka paneu te lo. E kha ve kal nau khai lo ma. Pa, to lin boi te to. Ha nai keu, ha nai keu. A doi lo ta ham. Changlin hung tawl hi e. Tata mai san khu. A ga hi la. Changkhawt pakhat. Changlin khu la tawl. Emergency sleeper mate. Thingak te mak se na tu ri chu. A khu chu a ta ta. Hi, this is how I upload my videos at our village. This is the place I'm gonna show you. Wow! This is the view from the top of the mountain. Na din chu khai min um e. Than pik pik. Ki he yo lungdei. Ha ha. Ais, i khut le man thei le suk ta pua hi. Nungak khut le ta pua. Khut le pua ta hi, lam side le pua hi ta. Ti suam. Tuni leng khopna mi hung bei leu, tang hung te hung ki leu ka te, i daw ta pua de. Focus, man. Te pua ka hi a focus mang pua chu ek ta ki ba. Nga khut ta chang kilo ta hi e ka ren, ka ren. This is it. If you walk in paddy field, your hands will be like this. No nail polish, natural nail polish is given. Natural khut puk. Natural khut puk and natural nail polish, black nail polish is given by the paddy field. This is it. Whew. Chiti. One. Oi, the rain is raining. Ha, zu di ko mun thum a zu chu la. Heu, kho lam tawh, thang lam tawh, chang lam ah. Oh, hai ta tiu, bye bye.